Kalian nak? Anak kami, kalau ikut kami, anu dia. Jadi biasonyo padoman kawan, kawan baco. Ah, samo tujuan lah, Pak, tadi. Aduh, sayang. Eh, tapi awak takana ndak? Eh, urang biaso tu juga ndak? Nah, nah, Buat lewat potret itu. Lewat potret buat dalam keadaan begini. Dah. Dah. Ya, 1 kali 10 minit, 2 kali 10 minit. Setelah ini, sesiapkan logistik dengan Jerman. Panjang, ya, Bang Teman. Yo, Bang Teman, sama orang lagi. Tendang ke depan jauh. Ya, apakah ini? Ternyata out, saudara. Dan akhirnya, iya, ternyata berhasil kiper dari Campak Sayua untuk menahan, ya. Luar biasa bagusnya. Kiper yang sudah kenyang pengalaman. Ya, sekarang lagi, lagi, pertamanya, jadi lagi. Saudara, out. Ya. Iya, kembali bola oleh Campak Sayua. Maya, Maya. Iya, gol hampir saja, saudara. Luar biasa permainan, makin cantik dan menarik. Dan cepat sama kuat. Iya, kipernya luar biasa dari Campak Sayua. Juga berhasil. Dan sekarang, iya, gol! Luar biasa. Tadi ketinggalan 4-2. Campak Sayua sekarang sudah memimpin yang luar biasa. Mak, iya. Nah. Luar biasa, pertandingannya menarik. Waktunya tinggal beberapa detik lagi. Ya, apakah bisa Galaxy mengejarnya ataukah Campak Sayua bisa meraih kemenangan? Kita saksikan hanya beberapa detik lagi. Kembali dipanggil Tan Logistik dan Jerman. Tan Logistik. Eh, indak waang, indak do tadi waang. Ada, ada. Iyo. Lawan awak beko baa, ngaji. Kita intak baa. Iyo, Panang Jaya. 3 detik, 3 detik ya. Hoi. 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 Bersiap-siap setelah ini Hercules melawan Hercules. melakukan dengan kiper yang sangat tangkas, Iwan. Kerinci membangun serangan. Masih Kerinci. Dipotong sajo oleh Jambak Sayo, masih Jambak Sayo. Itu langsung gagal dari Kerinci kali ini, masih Kerinci. Dan deset. Oh, gagal. Oh, hampir saja. Gagal lagi, gagal lagi. Berapa pertandingan? Yo, Bang. Langsung, Bang. Masih Jambak Sayo. Jambak Sayo. Oh, gagal yang kali ini. Kiri. Jambak Sayo. Bagus sekali tadi, Bu. Oh. Itu tadi Jambak Sayo. Terjatuh dari pemain Jambak Sayo. Masih Jambak Sayo, membangun serangan Jambak Sayo. Jambak Sayo. Dipotong oleh Kerinci. Kerinci. Kerinci dibayang-bayangi oleh Jambak Sayo. Hampir saja. Kerinci lagi. Kali ini Jambak Sayo tidak mau kalah. Jambak Sayo bersiap-siap. Dan dilakukan. Hampir saja. Dengan corner. Kerinci. Masih Kerinci. Ditangkap oleh kiper. Tendangan gawang saja bagi Jambak Sayo. Oh, pemain. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Mengawali kebersamaan awak pado saat kiniko, mari sama-sama kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita bersama. Sehingga dengan rahmat dan nikmat Allah jualah, sampai saat ini kita masih bisa melaksanakan aktivitas kehidupan kita sehari-hari. Allah memberikan kesehatan, memberikan nikmat iman, nikmat Islam yang akan mengantarkan kita kepada kebahagiaan hidup dunia dan akhirat. Telah sama kita rencanakan. Untuk itu, marilah kita buka acara ini dengan sama bacakan Bismillahirrahmanirrahim. Untuk acara berikutnya, pembacaan ayat Al-Quran yang akan disampaikan oleh Saudari Afida. Pada Saudari Afida, kami silakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Innallaha alimul khabir. Sadaqallahul azim. Hai manusia, sesungguhnya Allah telah menjadikan kamu dari seorang laki-laki dan seorang perempuan. Dijadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku, supaya kamu dapat saling kenal-mengenal. Sesungguhnya orang-orang yang mulia di sisi Allah adalah orang-orang yang bertakwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana. Ibarat kayu gadang di tangah koto, pucuak cawang ka langik, baurek cukang ka bumi, labek baputiak babuah, nan dapek dimakan dek hambo rakyat. Manga? Halal dengan haram, tahu sah dengan batal. Kok tagaknyo rintang jo pitua, duduaknyo tahu di ereng kato benden, tahu di ereng kato sampai, talun diri lah tapaham, raso lah tibo dalam tubuah. Yang ambo hormati ibu-ibu kanduang, limpapeh rumah nan gadang, Sumarah Alam Minangkabau. Ka tampek minta aia, berbicara masalah halal bihalal, itu tidak ada satu pun dalil yang mengatakan acara halal bihalal ini, baik hadis maupun ayat. Kalau ada kata-kata halal, tentu ada yang diharamkan. Mana kira yang diharamkan dan apa yang akan dihalalkan? Tetapi oleh karena itu, dari mana datangnya bahasa ini yang mengatakan bahasa halal bihalal? Itu tidak ada sumbernya. Tetapi yang lebih tepat adalah acara silaturahmi. Itu juga berbahasa Arab, bahasa daripada Al-Quran, bahasa Rasulullah sendiri, bahasa Allah sendiri. Silaturahmi dua kalimat. Pertama silah, yang kedua rahim. Silah itu artinya hubungan, rahim artinya kasih sayang. Jadi hubungan kasih sayang. Seperti seorang suami istri, pertama dia lelaki dan perempuan, kemudian diikat dengan akad, maka dia selaku suami istri. Ini yang dikatakan hubungan. Berhubungan suami istri. Terjadinya hubungan ini karena ada sifat kasih sayang. Maka hasil daripada hubungan kasih sayang tadi antara seorang laki-laki dan perempuan yang diikat dengan akad nikah, maka dia berhubungan sesuai apa yang dikatakan oleh Allah dalam surat Al-Hujurat tadi. Bahwasanya, ya ayuhan nas, hai manusia, inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Sesungguhnya Kami jadikan kamu dari seorang laki-laki dan seorang perempuan. Hasil daripada hubungan tadi, dengan hubungan kasih sayang, tersimpanlah di dalam rahim yang kokoh. Apa yang tersimpan di dalam rahim adalah buah hati yang akan dilahirkan ke alam dunia ini. Jadi acara silaturahim, silaturahmi, silah artinya hubungan, rahim artinya kasih sayang. Jadi silaturahmi, hubungan kasih dan sayang. Nan patah, cijan dilatak dalam peti, latakan sajo di pamatang. Kok ado kato ambo nan salah, ijan disimpan dalam hati, buangkan sajo ka balakang. Anyuikkan ka lauik lapeh, luluihkan ka tanah lakang. Nan elok samo kito amalkan, nan buruak samo kito buang dari jauah, ka jauah-jauah. Nan bana tatap datang daripado Allah, nan salah tatap datang daripado ambo, karano ambo manusia biaso. Insya Allah, mudah-mudahan apo nan disampaikan pada kesempatan yang berbahagia ini ada manfaatnya dan ada hendaknya iktibarnya. Sekali lagi, kami ucapkan kepada perantau senusantara yang telah pulang basamo ka kampuang, mambina, mambangun kampuang halaman, mudah-mudahan ini yang pertama kalinya, jangan sampai tidak terulang lagi. Mari sama-sama kita canangkan, kita buat perencanaan untuk masa jangka pendek, jangka menengah, dan jangka panjang. Insya Allah, kok dapek sasuai kato Pak Bupati kapatang, kok dapek indaknyo sakali satahun. Indak dapek sakali satahun, sakali 2 tahun. Indak dapek sakali 3 tahun sakurang-kurangnyo. Mudah-mudahan kami sama-sama berdoa, bapak-bapak dan ibu-ibu yang baru pulang dari perantauan, mudah-mudahan kembali ke tempat masing-masing, sehat selamat, dapat beraktivitas, mencarikan kehidupan rumah tangga masing-masing. Mudah-mudahan Allah melipatgandakan rezeki, dapek juo kalabihannyo malia ka kampuang halaman ka Jorong Pandan ko. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basimpang jalan ka Tapau, Bukik Tinggi Koto Rang Agam. Lah lamo udah pai marantau, dek kanduang teh, denai nan tingga mananam ragam. Lah lamo udah pai marantau, dek kanduang teh, denai nan tingga mananam ragam. Lah panjang tumbuah lalang di ladang, balumui batu di tapian, tahun batuka musim baganti, Gigi kami tu. Oi saluang anak gubernur, Adila manguniang di sawah, sampaikan salam rindu ka Kandak hati denai, udah kini pulang, lah lamo kampuang udah tinggakan dek kanduang teh, jan sampai lupo jo Lah lamo kampuang udah tinggakan dek kanduang teh, jan sampai lupo jo baru di tapian, taruih lakukan musim makan tindakan. Uda kini ko di mano barang? Taruih lakukan musim makan tindakan. Uda kini ko di mano barang? Agiah taruih. Agiah taruih. Saluang anak gubalo, padilah mangundiang di sawah, sampai ka sawah rindu denai ko, kabake uda jauah di Media siap. Tiga, dua, satu. Mudia. Dua, satu, dua, satu. Ayo, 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 ayo. Alah, main dua satu. Ah, bajaleh-jaleh lah. Ah, cuaca ndak maizinkan dah, hari ko ujan. Satu. Siap. Tiga, dua, satu. Itu bunyi peluit. Kedua, lagu, penutup juga peluit. Jadi, yang ketinggalan HP Mito yang di tempat duduk, kita tampilkan dari kota yang sama, tadi B. Tepuk tangan untuk Lubuk Linggau B. Lain lo gagah-gagahnyo. Masih bujang-bujang, tapi ado nan lah babini. Hati-hati awak. Tandonyo mudah sajo mudah. Di pakaiannyo. Batambah naiaknyo si kacang panjang, tumbuah subur di ladang lado. Badan susah dan panek urang Pandan, tapi ati nyaman karano acara berkat pulang basamo. Terima kasih banyak, angku-angku. Ha! Ma, tapuak tangannyo! Ha! Nan ka maarak awak di Kampuang Alaman! Ha! Jan namo kalah! Ha! Ha! Agiah maitam! Pandalah panek malanungkan. Sakik iduik sanang baa. adalah pandan. Wak badoakan, mudah-mudahan pandan di kampuang di rantau tetaplah jaya. Tangannyo bajelo-jelo, kanduangnyo badantiang-dantiang. Hati lapang, pikiran sayo untuak mambangun kampuang halaman. Kok ado sumua di ladang, buliahlah kito manumpang mandi. Kok ado sumua panjang, insya Allah 3 tahun lai awak basobok lai. Yang juga akan didatangkan juga orgen yang kemarin dalam acara penutupan, dan besok diumumkan semua kegiatan lomba yang kita laksanakan dari awal sampai malam ini, dan besok adalah pengumumannya. Kok ado jarum nan patah, jan disimpan dalam peti. Kok ado kato ambo nan salah, jan disimpan dalam hati. Burung sukiam, burung cendrawasih. Cukup sekian. Terima kasih. Ketemu lagi 2017. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.